Vaid meediaga koostöö oli päris selline head mälestuse teed sellest. Ja see oli päris meeldejääv ühelt poolt ja teiselt poolt oli ka see hea koostöö, et see, mis meie ütleme, tahtsime selle sõnumi nagu edasi anda ja selle sõnumi sellesse filmi ja sellesse klippi sinna sisse panna, et see päris hästi nagu tuli välja. Ja selles mõttes, et me oleme küll rahul, et see, mis me tahtsime nagu selle kaudu öelda, siis see ilusti kõik kajastus kõik selles filmis, mis seal lõpuks välja tuli. Sest tihti peale on niimoodi, et sa ise mõtled, et see midagi sellist tahaks nagu edasi öelda ja tahaks midagi teha, aga võt, sul ei ole seda loomingulist ega seda, noh, sa ei oska seda nüüd filmi ega sa ei oska sellist nagu midagi teha. Aga siis, kui sa leiad sellise koostööpartneri, kes kuulab ära, mida sa mõtled ja mida sa tahad nagu edasi öelda, millist sõnumit see peaks kandma ja oskab selle nagu panna sinna kinolinale või siis plaadi peale lõpuks filmina või mingisuguse klipina, et see on väga, ütleme, nende, mina hindan, sellepärast, et ma ise võib-olla nii loomikuline ei ole, siis ma hindan, et see Vaidmeediaga koostu selles mõttes sujus päris hästi ja me jõudsime sinna selle tulemuseni, mis meil mõttes oli, et me muidugi sellist pilti nagu ees ei olnud, aga saime, mis me tahtsime.